Rarasai claim bangphu Anupam Tokbi MSC Kilik Ahot Kitur Dunjipura Pherang ke ame ke phapon Borjan Ahabar Pradhanmantri Awas Yojana Gramin Ahem Kikim Kapatang FG Apan Sodak Pen Kapachini Longle Ahoy Alam Ki Aputhak Karbillo Charlie Asong Atum Deputy Commissioner Arideng Pinpur Alo Kaparideng Dam Nelibeta Thanbang Somro Singh Rongpi Aprangsi Bisonat Karbil Live Kelangmer Kaching Honara Donafan Kardom Nang Pajereklo Kardom Tane Pini Arsik Jitapan Sodaga Bertan Non Anton Penajikta Pini Kachengsi Abirta Puikhenlo Lakha inkoira phon Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati Ahabar Borjan wo phong rongpi arong amekar pura so rongpi a hemalong peneng pen ningkan ke thom pleng et apita pini arnianta PMAY G ahemso kikem ke patang pi pedera jok ahem ahempu aning du ka chepeklang pong Pirthe monni datum arni arwe pen kachitibin adim ke hem henlo hem mesen awete ke do ke thak ningklar kle Karbi Anglong Kadogwe Pangrum Pet Pen Development Block Kre Sido Lasong Bong Pen Nilipta Elongno Nong Nam Kachatangdun Klong Ahabarlo Sarkar Pen Kiduk Kelak Arada Tumaphan Kepanong Pi Arni Arwe Pen Kachitibin Adimaphan Pura Pradhanmantri Awas Yojana Gramin Scheme Pen Hem Kimpilo Nilip Alongta Kepatang Tang Ahemta Dopiglo Bonta Kepatangte Aphaita Dopiglang Buraso Rongpi Ahempen Chenglok Supervisor G10 Hanse Kikimpi Pen Patangte Aphaita Dolang Laso hem aparman tangka second installment an tangka ta bengalong pen en lablo sita ningkan ke thom pleng deta patang tekte det ke komatsi laso asayalong adai kidolo laso asayalong supervisor G10 hamse ke kecho panglim abangpu ason mandetlo laso long blog video VDC chairman gram sebok bimol milik atum chinidun dema ahem pu atum kachithana tengke angka batai hini Endam det pen ahem la puan betsi parja phamchot ningkan ke thom pleng det api nilip block gram sebok bimol milik e phong dam chot non api ke badu humri dam de pusi herangke athengno nang thandun tangtenon ahem pu ahin pen pherangke aphan nang ke thandun alamthi non ang ton pen arjuk sinang tangka batahini ulayal tahini lade non phi bangwe ma nyata abangwe bangwe milik e phong wang ka lahai ke patangnya lam ni kangke ni kangke pukang lo ang pukang ke la dokumen hui nang pathai no facility sini piponi kun amat ke tumta yo party ang bong chingrum re mat thanga dokumen ni tum palele ade de ko pierong oda ka o pongrong pierong di lanon VDC kimi wang ma te si wangwe kata wangwe melata wangwe yang suku tanah gelang non kijutsi ke la milik saho bang chot mel budi la milik saho bang det pen aphi mayok ra bang we birtana an e te tangka ke ulai tang batah ni gedi tani ulai te non nang li ki pui bang ke la bang so hem nang patang vek nai potong nang li pui ma man te hala tu man ning ha ling lo pustong nang li pui ma la kana patang vek nang pu pajalo jo patang vek nang podi te kidu thai we ya thai we Karbi Anglong Choki Hola Pen Onilson Rongphar La Pen Koilamati Pen Kon Phangcho Report Bisonat Karbi Live Piniadun Thua Birta Non Angton Panajikta Babu Singh Be SSLC exam marksheet Kang Bodet Penajok Kelong Abang Alingta Nang Pachini Igbek Thapusi Babu Singh Be Ahin Pen Kachuning Ripon Babu Singh Be Arong Lake Kamar Tisarong Alangli SSLC Asatlang Ketok Dun Ki Undun Det Pen Asai Do Chetpura Kulat along an Jerox damji pura ke dam ke bangahut labangso amarksit ingbo choklo Lasi madule labangso amarksit long pusitame kang hon ka jinso pen Babu Singh Be aphan kapari deng vekji aphan alang lihin pen kachuning ripon Pinpur में बाबू सिंह बे अलांग लिखे पुलोनी हाई स्कूल पेंसी मैट्रिक आसातलांग कचपोन पनलो लासी मादू आनिंग के में पारपिक अबांग पुले लोंग पुसिटामे Sepala tapai mate mobile number along humrigra birta ki pigje phan ni riponlo
kahumri nang ji sepalar phai penlo sirkep troxy phaive troxy ec sirkep phaive troxy nerkep sirkep mate 9707190789 Karbi Anglong habar ke hat pen long bamon rong pha report Bisonat Karbi live Pini arsik jira berta arjoita Karbi lo charle asong atum DC arideng pinpur alo kapari deng dam Karbi Anglong pen Meghalaya block 1 pen block 2 along ahoy longle alam kia puthak Assam Chief Minister Aphan pinpur alo panongsi Nijang Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng Karbi lo charle asong atum pinpur alo kapari deng dam Karbi Anglong pen Orun Indikatha report Bisonat Karbi live Pini adun thua berta non angton pen arjoita Dongmukak Dipur Timungarong Amekar Onupom Tokbi Inut Radasai Klembangpho Alangli non kebangji MSC Kilik Ahut Kithur Donjipura Pini Pai Pai ni Pai Krehini Thelangarni Pherangkiame Kepapon Mohamaya constituency keparlopon jasamet dongmukak town ar lokedo dupur timung arong amekar G10 tokbila pen dinomai rong hangpia tum asupo adagwam onupom tokbi inut rarasai klembangpho Alang penang an ningkan pen Mohamaya constituency angkang penang an political party asai klembangpho anparta rat asai along ke klempon kachipaduk hektik abangpho iglo non kebangji MSC election ahu alang sitami amena aja kongpen Kithur Dunji Aphan Chisik Chedang Ponik Bomlo Lapen Lasi Pini Alang Sitame Pherangke Ame Phaponsi Non Kebangji Mohamaya constituency pen MSC election ahut Kithur Dunji Aphan Alangli Jungjung Kapangdak Ponik Tanglo Tangtenon Radasai Klembangphu Onupom Tokbi Ahin pen Pherangke Ame Along Kaningje Ponalam Tele Non Angton pen Arjuk Sinang Kardong Lasi Angbadik Deposit Pidoan Sitame Nalitum Kami ning cetero wang lopot lasi rata sai ke klaim jipan Mahamaya angkang pi atau anu kelele an sitame ke klaim jipan ning hanglo ni thang jungjung si rata kang ke klaim jipan rata ada kong ke CN jipan ni teneng non kewanji amun senlong sitame cepate jipan ni thang jungjung pen sitame Ninti ponlo lasi non Mahamaya angkang pilong sitame ratatum dupik lang kisung kiboy sitame kelang konjia pan ni owe kimia hin pen sitame ni mitang jungjung pen sitame ni laso ken kam chejor ponlo laso putaksi ni panbang kadu kawe Mahamaya rap doan sitame young generation youth energetic non ilitun Karbi Anglong cari pondong si masa energetic power alam di klaim kedam ini ceng samsi nili sitame youth ahin pen sitame nili laso asai bang rada kam klaim di hansi ini cete kono laso taksi nili non ini nali tum press kadu kabe di project bitum unu sitame laso lama dai kondak lo lasi non ilitun Karbi Anglong atok anu sitame ketek long le hormu pon sitame teknon long lo tawar sitame teknon long lo energetic CM sar alang ni ke Japan ateng pen non owe kimiatum ajak pon chelong pon owe kimiatum aphan sport culture sitame adopt pon nai ku a constituency tin sitame studium sitame alang ni pipon lo sport culture sitame non ilitun Karbi Anglong youth atum adopt pon lo lasi laso putha nili sitame inut owe kimi ahin pen nili tadak Mahamaya angkang pialong non kebangji amun senlong cepate dunji pusi nili rata panchuning bilo lasi la pendep ke nandi tum Mahamaya angkang kirat doan sitame nili pandang youth dua putha nili pandang lang konsi nili pandang cerap ceto dunji pusi nili ning cete dulu Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Crow report Bisonat Karbi live Tangte pini prime time abirtal laan pensi kanton iklo ka dowe phanta kurwang thula pen dome thakme